Kubor nag-shlem jong unongsan hima. Ka Menteri jong ketenat ke kot ke kia ke sorkar jela ke Dr. Maisel Amprin Lingdo haga arpuai trik no pra arjar arpulai kala pej benia ya ke jinglong jingman haga bai debat ke jingdon jong uknyang COVID-19 hapo ke jela hadin baladon biang ki break bayo yo ni uknyang jingpang hakiwei ki benta jong keri haga ni ke jinyalang lawan banyadon langru dagi he jong ketenat ke kot ke kia ke sorkar jela Shishola ong ru ba ke World Health Organization kala penbena bau kenyang COVID-19 ubadon menta udai uta variant of interest. Yau ni kenyang lade ban lap kendiat benai mensua Henry udai ubem dabu jingma lani pen I yaki dak jing shitom ki betemai. Katenat kekot kekia kala pentip ba amdan kam manya septing. La ong ru ba yaki jingpet ngor lale nakapor lingba ke Integrated Disease Surveillance Program. Nakaliang Menteri jong ketenar kekot kekia kala pentip ru bahaduk menta 4 don kino ki breu hapok ke jela ki bayo yo kenyang jingpang COVID-19 lani ke jingkeu ha ki badan jing shitom ban ring bat penhiar mense hagaju kepor nakaliang ketenar kekot kekia ke sorkar jela kala kintu ki pat ba jong ke jela kamtam kini ki por jong ki ayam le kemen baper bakin long ki bahusiar de kabale khoi la kalong sabar ni hapo ying da kapasat ko ye kikiti bat ban kiar na kajinyalum bon breu si jaka la rahap banyalum hagi jaka balong hapo ying la ajing mut bandeng di kijingdak mut bat shentur lani ki mask Henry kito ki badan jing shitom hagi kelai jingpang shini lani jingpang bakio ka blood pressure kidai ban kam husiar bat la don ki bas ngo bakio ye ki jing shit met kidai ban let shim dawai kam kloi